seumayang ilée lewat, bék wan na seumayang, bui, bui. Turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui ma trok i. Ye nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licek até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugöt peungerasan. Jak bui keunong aneuk i, mangat tajak uroe nyoe mak kon, nyan licek jinoe hana lé mak kon, na ikeli. Trok pahala bui bak situ. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyeng, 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 tam keudéh malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat am dua boh. Umpama, umpama nyan ka hana uji. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jeuet, pakon piôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Geuh nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Hana preh siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Tadi luwah i, mong mete, bang. Panyang i, meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang, bang. Tadi mete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok ju, baleue kupula bak pineung gu, kupula bak pineung, na bak pineung bitara, le lôn pula nan tunggu. Bak pineung aku nyang rayeuk manfaat tu tanyoe tengok.